Hello, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่านหมอ Ooh, hi there. Welcome to another live session with me on Facebook and YouTube channel. Hi. First of all, not anymore, but happy Valentine's Day! Yay! It was yesterday though, but it was close. So, hi, คุณพีเอ็มทวีศักดิ์ใช่ไหมคะคุณนิชกุลสวัสดีค่ะคุณวิสุทธ์สวัสดีค่ะ First, yes, you got the medal. Yes, คุณ Aura's channel. Okay.Is it raining where you are right now? Because it's raining cats and dogs here. Cats and dogs? Cats and dogs? Yeah, cats and dogs here. Means many cats and many dogs here. It's like raining very heavily here in my neighborhood. อะไรอันยองฮาเซโยสวัสดีค่ะ Alright Hello everyone. Great seeing you today. So it was Valentine's Day yesterday, so I thought maybe we should do something love related today. So for every episode of English Chit Chat, you know it, I know it, everybody knows it. You and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you, inspire you to get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. All right. And today,All right, welcome everybody. คุณแลมพิเรียก right? เรียก I'm so sorry, but hi. คุณอำเภอใจ Okay. คุณนนฟิน right? Hi. คุณ Bella. And then I click to see your live. Thank you for stopping by. Hi, ครูคณะ Hi.คุณซิรินะคะคุณแอมนีเชียคุณฟลุกคุณนรัตน์คุณคุณาธร I'll keep someone company เพิ่งเรียนกับครูหวานเสร็จถึงเวลามาต่อ ของพี่หวานก็จะมีสาระดีๆนะคะของเราก็หวังว่าจะมีสาระดีๆ Anyway, so yesterday was Valentine's Day. If you don't already know, I think everybody knows because all social media feeds are filled with like so much love. So I feel like I should be talking about something with love related. That's how I felt.So better late than never มาสายแต่ว่าก็มาอยู่นะคะ So I guess this week's topic should be a little bit about love right just to make myself relevant ก็คือแบบยังคงมีความเกี่ยวข้อง Anyway so the first question I have for you today let's kick off the discussion มาถึงก็ฝึกคุยเป็นภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ Let's talk what is love? In your opinion, there is no right or wrong answer. What is love? In your opinion. Yeah, in your opinion, what's love? What is love? Can you give your definition to love? Wow. คุณโบ๊ทบอกว่า I've learned the phrase.And you use it on Valentine's Day. Okay. You made my heart skip a beat. Glad you like it. Okay. What is love? How would you define love? น่าสนใจนะคะ How do you let's say a 3 years old, yeah, a 3-year-old like
could be your niece, your nephew, your kid, like a small kid, and then he or she asks you พี่ดีไหมอะน้าคะพ่อคะแม่คะพี่คะความรักคืออะไรเน่ what is love how would you define it I'm actually reading from Oxford Dictionary now an intense feeling of deep affection a great interest and pleasure in something very interesting จาก Cambridge Dictionary ก็มีเขียนไว้นะคะ Cambridge Dictionary เขียนว่า to like another to like another adult very much and be romantically attracted to them or to have strong feelings or liking a friend or a person in your family what's your definition of love love แปลว่าอะไรคะสำหรับทุกคนว้าวเอ๊ะชอบวันนี้ love is eating คุณมินาลีเอาใจเราไปเลยถูกต้องเลยถูกต้อง 100% love is blind oh love is blind so many kinds of love I know right it's so hard to just one definition something that seems so simple that it seems like everybody knows the word love love but then we defined it differently เราให้ความหมายคำง่ายๆเนี่ยที่เราใช้กันทุกวันคำว่า love เนี่ยแตกต่างกันเนาะดูมีสาระแล้วไหมLove is true things that people can't miss. Wow! Okay. Love makes something good to others. Wow! สวยอะสวยมาก Love is happy and pain at the same time. Love is happiness and pain at the same time. Unconditional love. Unconditional love รักแบบไม่มีเงื่อนไขLove is when two people are ready to adjust to each other and learn from each other, accept both the advantages and disadvantages of each other. Wow, that's deep. How about love for family? Then it's not just two people, right? You can love many people at the same time, can you? I mean, not romantic relationship, but like, I love my mom, I love my friends, I love my family, right? Something that you are passionate about, that's a good one. That's a good one, yes. Love is to understand each other and don't do anything that make her or him or make your partner, right? Something that people don't like. But there's always something about love that maybe you, like I thought that I'm doing this for her, or let's say for my mom, but maybe she didn't see it that way. Or maybe she's doing it for me, but then I didn't see it that way, and we're going to talk about that. Love is seeing someone happy. Oh, love is like a universe regarding that there's no boundary. The universe, but that there's no boundary. Oh, wow. Love is about chemical in the brain that makes you a weird action, and this happened by the destiny. So is it like scientific or not scientific? Interesting. Okay. Love is a gift for life. Wow. มันมีเยอะมากเลยนะเนี่ยหลายคำมากๆเลยนะคะ actually I think I mentioned this before for me I think a lot of times we think of love as an instinct คืออะไรคะสัญชาตญาณเนาะ or love as a feeling มันเป็นความรู้สึกล้วนๆ follow your heart อะไรว่าเฮ้ยไปตามใจ but there's actually a very not new but an interesting philosophy, a modern philosophy, saying that love is actually a skill. ความรักเนี่ยจริงๆแล้วเป็นทักษะto love someone is actually a skill that everyone should learn. Like I feel like I just watched this video again today, so I want to share this video with you. เดี๋ยวเราฟังไปพร้อมกันสำเนียง British นะคะเดี๋ยวเราฟังไปพร้อมกันเป็น speech ที่น้าชอบมากๆแล้วก็ถ้าทุกคนฟังแล้วติดใจก็อยากให้ลองไปฟังดูนะคะลองดูokay so this gentleman this gentleman his name is Alain de Botton I'm not sure if I pronounce his name correctly but he's a British not philosopher but author and he also created this channel called The School of Life
น่าสนใจมากอันนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ความ love relationship friendship vulnerability life lessons and you know all these things all the great stuff yeah and this thing he says about love this video is called why you will marry the wrong person I love it I absolutely love it ทำไมคุณถึงจะแต่งงานกับคนผิดคนคือแบบแต่งงานกับคนที่แบบไม่ใช่อ่ะไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ In short, we don't know very much how to love. And it sounds very odd because imagine somebody said to you, look, all of us probably in this room would probably need to go to a school of love. We think, what, a school of love? Love is just an instinct. No, it's not. Love is just an instinct. Nope, it's not. เฮ้ยความรักมันเป็นอะไรที่มันมีมาตั้งแต่กำเนิดแล้วว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์แต่มันไม่ใช่ skill and it's a skill that needs to be learned and it's a skill that our society refuses to consider as a skill. It's a skill that needs to be learned and it's a skill that our society refuses to consider as a skill. Wow. เห็นไหมดูมีอะไรแล้วปะWe are meant to always just follow our feelings. If you keep following your feelings, you will almost certainly make a big mistake in your life. What is love? Ultimately, well, I can't show the entire video, but I really recommend that if you like something like this is like a super cool video. It talks about love as a skill, but that's not the topic that we're going to talk about today. พูดมาตั้งนาน That's not the topic that we're going to talk about today ไม่ได้เป็น topic ที่เราจะคุยกันวันนี้ But I think it's a whole different quite complicated topic but if you want to know more if you want us to talk more about that comment below skill เขียนคำว่า skill S-K-I-L-L below maybe next week or any week after this we can talk about this a little bit more but I feel like it's quite complicated so I didn't plan to talk about it today but what we're going to talk about today สำหรับใครที่อยากฟังเรื่องนี้นะคะความรักมันเป็นทักษะยังไงแล้วทำไมเราจะเรียนรู้ยังไงให้เราแบบรักเป็นพูดเหมือนตัวเองรู้เรื่องไม่ but I like this talk very much type down below skill นะคะ But what we're going to do today is we're going to talk about the 5 love languages. 5 love languages. Okay. The 5 love languages. 5 ภาษารักนะคะ we're going to talk about this. So first of all, let me ask you, have you heard of the 5 love languages before? เคยได้ยินไหมคะ I think it's been a very popular topic for many years now. I think I learned about this since I was quite young because I think my mom bought the book. The book is called The 5 Love Languages, I think. น่าจะใช่นะเป็นหนังสือนะคะมีหนังสือออกมาแล้วก็เป็นท็อปิกที่บางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ Have you heard about this before? Yes or no? Yes or no? เคยได้ยินไหมคะ Yes or no? Okay. Sarah said yes.Okay. Skills. Oh, I can't scroll. I don't know why. Oops. No, you haven't heard about this. Okay. Anybody has heard about this? The 5 love languages? Yes or no? ลองพิมพ์มา Yes. I've heard it. No, I have never heard of it before. Could be yes. Maybe familiar. No.Okay. Yes. Okay. Yes. Yes. No. I would say the majority still say no. So the topics today could still be useful. So what we're going to talk about today is the 5 love languages, right? And I learned about this and since very young when of course, I don't understand much about life, but I think when growing up, knowing this, I feel like it's very helpful, not just for romantic relationship,
with your partner or your girlfriend, boyfriend, but also to anyone, to your friends, your team, your colleague, your family members, your parents, your kids, right? So what are the 5 love languages? So the 5 love languages refer to the 5 simple ways we want love to be shown to us and the ways that we show others love นะคะเดี๋ยวเราจะได้อ่าน article กันเนาะ so it's actually the ways that people love differently people show love differently and people want to be treated differently to be called loved yeah so what we're going to read together is an article from TED.com นะคะเราจะอ่านวันนี้จะมาอ่าน article ด้วยกัน one second okay this article is from ideas.ted.com and written by Carol Bruce I think do you know the 5 love languages here's what they are and how to use them เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง Have you ever been asked what's your love languages มีใครเคยถูกถามแบบนี้ไหมคะว่าภาษารักของคุณคืออะไรYeah. So as mentioned before, the 5 love languages refer to the 5 simple ways that we want to be loved, to be shown, and we want love to be shown to us, and the ways that we show others love. So the author of this article said that she is a relationship researcher เนาะก็คือเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะ and okay what I find so helpful about love languages is that they express a basic truth เนาะมันทำให้เห็นถึงแบบความจริงที่มันแบบเบสิกมากๆพื้นฐานมากๆ implicit to the concept is a common sense idea we don't feel or experience love in the same way เราทุกคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความรักในแบบเดียวกันทุกคนSome of us will only be content if when we hear the words I love you, some prize quality time together, while some will feel most cared for when our partner scrubs the toilet บางคนก็อยากได้ยินคำว่าแบบ I love you แล้วรู้สึกว่าคนนี้รักฉันหรือบางคนก็ชอบที่จะแบบว่าได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะหรือบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเขารักฉันมากๆเลยเวลาแบบแฟนของฉันเนี่ยเขาล้างห้องน้ำให้วันนี้ something like that right so in this way love is a bit like country's currency เนาะความรักเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเหมือนกับwhat's that called currency เงินตราเหรอสกุลเงินเหมือนสกุลเงินของประเทศที่แตกต่างกัน one coin or a bill has a great value in a particular country less value in the countries that border it and zero value in many other countries สมมุติว่าเรามีดอลลาร์ทำไมเอาดอลลาร์ดีกว่ามีไทยบาทไปในลาวก็อาจจะยังโอเคแต่ถ้าเราไปแบบยุโรปไทยบาทก็อาจจะไม่ได้มีค่าแบบขนาดนั้นก็ต้องเอาไปเปลี่ยนแลกเงินก่อนใช่ไหมคะ In relationship it's essential to learn that emotional currency of the humans we hold dear and identifying the love language is part of itนะคะถ้าเราสมมุติว่าเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าต่างคนก็ต่างมีภาษารักที่แตกต่างกันเรามีภาษารักแบบนึงคนอีกคนนึงมีภาษารักแม่เราเพื่อนเรามีภาษารักที่แตกต่างกันก็จะได้ทำให้เราแสดงความรักได้เหมือนกับตรงกันมากขึ้นsomething like that แล้วเราก็จะได้บอกได้ว่านี่คือภาษารักของเรานะเวลาที่คนเราอยากให้คนแสดงความรักกับเราในแบบที่เราแบบโอเคเราก็จะได้สื่อสารบอกเขาได้นะคะ Okay, here's a look at the 5 languages and how they can be applied and optimized even during the pandemic อันนี้เป็นบทความที่เขาเขียนช่วงโควิดพอดีนะคะก็จะได้แบบเหมือนอัปเดตกันด้วยนะ Alright, let's see. The first love language is อันแรกนะคะภาษารักอันแรกเรียกว่า words of affirmation words of affirmation แปลว่าอะไรคะ words of affirmationภาษารักอันนี้คืออะไร What is it? Can you guess? เดาได้ไหมคะ A very interesting topic. It is. Oh. ไม่ได้ Okay. All right. Words of affirmation. Let's read together. มันคืออะไร
They want to hear you say precisely what you appreciate or admire about them เนาะคือมันเป็นการคำพูดดีๆคำชื่นชมคำแสดงความยอมรับค่ะแสดงความชื่นชมI think something like that for example I really loved it when you made dinner last night ฉันชอบมากเลยที่เธอทำอาหารเมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมื้อเย็นเมื่อวานนี้ Wow it was so nice of you to organize that neighborhood bonfire โอ้มันดีมากๆเลยที่คุณแบบจัดงานรอบกองไฟในชุมชนของเราอะไรอย่างเงี้ยหรือ just I love you เฮ้ยฉันรักเธอนะคะ so it's kind of like this so so this is a love language is not the love language is people saying something yeah the words yeah the words that they said that means a lot to this person you don't need to give me any gift you don't need to of course you can but what touched me the most is words of affirmation saying something sweet saying something that shows your appreciation or admiration for that person yeah and love language number 2 it's acts of service acts of service คืออะไรคะ acts การกระทำเนาะservice คือแบบการบริการการช่วยเหลือเนาะ acts of service is when you do something for other people that help them in somehow right yeah acts of service let's read together some of us feel most love when others lend a helping hand โอ้อันนี้น่าสนใจค่ะ lend a helping hand ก็คือยื่นมือมาช่วยlend เนี่ยคือให้ยืมhelping hand นี่คือมือที่จะช่วยใช่ไหมก็คือเหมือนให้ยืมมือที่จะช่วยก็คือเหมือนยื่นมือมาช่วยนั่นแหละ or do something kind for us หรือทำอะไรที่มันแบบโอ้ยช่างใจดีกับเราเหลือเกินนะคะอย่างอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างแบบว่าเราทำอะไรให้เพื่อนในช่วงโควิด or something like that yeah knowing that her love language is acts of service a group of neighbor friends snuck over under the cover of darkness in December and filled her flower plot in front of her house with holiday flowers and sprigs นะคะประมาณนี้ so it could be anything really simple ไม่ได้หมายความว่าอุ้ยต้องมาแบบทำไม่นู่นไอ้นี่กู้ชาติอะไรขนาดนั้นนะแต่คือการเหมือนกับช่วยอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆ yeah okay and in your home you could be proactive and do something that eases your person's daily grind คืออะไรที่ทำให้แบบชีวิตของเขามันง่ายขึ้นเล็กๆน้อยๆแบบ it's a little bit yeah take on the chores that everyone's avoid doing คือแบบเหมือนเป็นงานเนี้ยเรารู้ว่าไม่ค่อยมีใครอยากล้างจานที่บ้านก็ล้างให้เพราะรู้ว่าเป็น love language ของแม่เราของพ่อเราของคนที่บ้านของแฟนเรานะคะ whether that's cleaning the oven changing the little box or anything simple นะคะอันนี้คือ love language number 2 acts of serviceนะคะมีไหม acts of service yeah and love language number 3 is gifts ง่ายๆ simple enough simple as that gifts is ของขวัญนะคะ but it doesn't have to be อะไรดีอะ jewelry it doesn't have to be a jewelry it doesn't have to be I don't know what do people give to to the romantic partners what do you give to the people your loved ones on Valentine's Day let me know were there any gifts that you gave to other people or you were given or you got from other people let me know เผือกนะ let me know in the comment below did you get any gifts or did you give any gifts and what are the kinds of gifts okay let's see but for this love language it doesn't mean that it has to be something like wow ซื้อบ้านซื้อรถ no those of us whose love language is gifts aren't necessarily materialistic คือมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบวัตถุแบบyeah it doesn't have to be jewelry flowers chocolate it doesn't have to be that instead that tanks are filled with some presents
them with a specific thing tangible or intangible เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้นะของขวัญในที่นี้ that helps them feel special ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนพิเศษyes truly it's the thoughts that count คือจริงๆแล้วอันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะคะ it's the thoughts that count มันคือความคิดเวลาไปที่นี่แล้วคิดถึงคนนี้มากกว่าที่มีผลที่นับว่าอันเนี้ยเป็น love language นะคะเช่น when you're out grabbing groceries for your family pick up your roommate's favorite kombucha อะไรเงี้ยคือแบบไปผ่านที่นี่มาแล้วก็จำได้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบกินอันนี้ก็ซื้อติดมือไปด้วยแล้วก็เอามาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ so it's kind of like that Our daughter, whose love language is gifts, is a junior in college, and we know she will adore what's in the box soon to arrive in the mail. Small package covered in Valentine's sticker and containing her favorite chocolates. Gift card for coffee and a framed pictures of our family dogs. So it doesn't have to be anything fancy, luxury, expensive, but just the thought of giving the gift is a love language itself. The fourth one is quality time อันที่สี่คือเวลาค่ะเวลาไม่ใช่เวลาธรรมดาด้วยนะต้องเป็น not just time but quality time quality time แปลว่าอะไรคะ Let me know in the comment What is quality time quality time เฮ้ยมีคนได้แบบได้ลดด้วยเหรอ อยากได้บ้างQuality time. What is quality time in your opinion? คืออะไรคะ quality time? Let's read together. Quality time is not just time, but it's undivided, dedicated attention. So if you spend time together and maybe you're sitting on a dinner table and each person is like scrolling on their phone like,ไม่ได้คุยกันนะ It's time. But quality times mean you are attentive to that person you don't I'm going to do this I'm going to do that but sit down to be with that person fully 100% yeah so it's something like this so actually is you could maybe during COVID-19 maybe you might not be able to be physically together คืออาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันก็ได้นะแต่แบบใช้เวลาในการโทรมาคุย or something like Zoom call or anything like that nothing says I love you in quality time language better than them being the only one on your agenda คือการที่คนคนหนึ่งจัดเวลาเอาอะไรออกไปแล้วก็ไม่อยู่กับเขาตรงนั้น 100% being the only thing on your agenda I'm gonna clear my schedule and free up the whole day just to be with you something like that is a quality time and last but not least love language number 5 is physical touch physical touch สัมผัสนั่นเองนะคะ but when we talk about like physical touch in romantic relationship but this one it doesn't have to only be like kiss or hug or anything like that expressing the language of physical touch can be platonic อันนี้คำนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ platonic แปลว่าอะไรลองพิมพ์ลองทายให้ทาย let's guess no right or wrong answer let's guess what platonic is platonic มาลองให้เดาก่อนให้ลองเดาก่อนเขาบอกว่าถ้าเราลองเดาWhat happened? ถ้าเราลองเดามันจะทำให้เราจำได้ดีกว่า Platonic. What is it? Platonic. Platonic, if you search in a dictionary, Platonic เนี่ยมันจะหมายถึง it's like it's intimate, affectionate, but it's not sexual. เนอะก็คือแบบมันเป็นการแสดงความรักหรือเป็นความรักแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแบบเกี่ยวกับทางเพศเสมอไป it can be anything like friendship so what say is physical touch could just be like a fist bump or like I don't know a fist bump or it could be like a high five it could be like a pat on the back or anything like that it can be platonic or it can be intimate as well เนาะหรืออาจจะเป็นแบบว่าสำหรับ
แฟนเราอะไรเงี้ยนะคะเป็นการ kiss or like hugs or anything like that. It could be anything. Yeah. So it doesn't have to be confined to just like a romantic relationship now. So expressing the love of the language of physical touch can be as platonic as giving a friend an enthusiastic fist bump. Yeah. When she tells you about landing an interview or for a dream job, or as intimate as a kiss with your partner to mark the end of the workday. Yeah. Something like that. Okay. Now, love languages are a worthwhile concept to become fluent in during this เขาใช้คำว่า fluent เนาะ fluent คือใช้ให้คล่องเหมือนกับภาษานะคะเราสื่อสารกันยังไงเราใช้ภาษานี้ภาษาหนึ่งแต่ว่าแฟนเราเพื่อนเราแม่เราพ่อเราอาจจะใช้อีกภาษาหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้ว่าอีกภาษาหนึ่งของคนที่เรารักเนี่ยเขาต้องการให้เราแสดงความรักแบบไหนมันก็จะทำให้เราเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ become fluent in during this pandemic time and at this time in the world. Long before COVID arrived on the scene, we were already living through an epidemic คือเหมือนโรคระบาดของ loneliness ความอะไรโดดเดี่ยวดายเนาะloneliness is not just about being alone, it's about experiencing a lack of satisfying emotional connections มันไม่ใช่แค่อยู่คนเดียวเราจะรู้สึกว่าเราแบบโดดเดี่ยวดายเหงาหงอยนะแต่ว่าจริงๆมันคือการที่มันไม่ได้รับอาจจะอยู่กันหลายคนก็ได้แต่ว่าไม่ได้รับ emotional connection คือความเชื่อมโยงเชื่อมกันของทางอารมณ์ไม่ได้รู้สึกว่าถูกรักนะคะ By taking the time to learn each other's love languages and then using them we can strengthen our relationships and our bonds to others. Yeah, that's like that's the most yeah, that's quite interesting, at least to me, when I learned this. And I feel like, oh, the more I understand this, and I can kind of understand how I should show my love to my mom, to my dad, to my friends a little bit better. Yeah. Okay, now, discussion time, ladies and gentlemen. Let's talk about this together. Your turn. Yeah. What is your love language? Seeing from this, what do you think is your love language? Actually, I think there's like a quiz. มันจะมีแบบเป็นเซตคำถามที่ให้เราทำแบบละเอียดได้แต่ว่า I think you can probably guess. Usually what they said is some people might think like but I feel like I like all 5คือจริงๆก็ชอบทั้ง5อัน ก็อยากได้ทั้ง5อันแต่ว่ามันจะมี there's gonna be like 1 or 2 strongest language that you like or you use. Yeah. So usually it's 1 or 2. Yeah. What do you think is your love language? What do you think is your love language? Let's recap again. Number 1 is words of affirmation. Number 2 is acts of service. Number 3 is gifts. Number 4 is quality time. And number 5 is physical touch. So what do you think is your love language? ใช่เวลาที่มีความหมาย exactly quality time เวลาที่มีความหมายยังมีคุณค่านะมีคุณค่ามีความหมาย special time yes ไม่ได้จำนวนชั่วโมงเยอะแต่ว่ามีความหมายมีคุณค่านะคะ Sarah is very quick today. My love language are words of affirmation and acts of service. Really? High five. Exactly. Me too. Mine is also words of affirmation and mine is not acts of service. I think mine is quality time. Yeah, mine is mine's top 2 I think would be words of affirmation and quality time. I think that was the one or not. จำไม่ได้อ่ะ Yeah, words of affirmation and then something. I think it's probably quality time. Okay, I think my love language is physical touch and quality time. Acts of service. That's cool. I think my mom's is acts of service as well. Affirmation, words of affirmation, right? The words. คำพูดเนอะคำพูด. Acts of service. Okay.
quality time, right? Quality time. I did the test, I think 2-3 years ago. Yeah, a few years back, I did the test, and I think the result came out quite equally. I think top two were quality. No, words of affirmation and I think quality time, maybe. Yeah. Love the last one. Oh, the physical touch, right? The physical touch. Combination of showing appreciation through words, through acts of service, through quality time, or through words, right? And physical touch. It's so very, like, I think all of them are important, but there's gonna be like your preferable top one or two. คุณทัตยา said quality time คุณพัดดิวใช่ไหมคะ gives and quality time. Okay, interesting. Let me see. คุณคุณนาธรถามว่า can you explain country currency in a nutshell? The country currency is the money, right? It's like like สกุลเงิน yeah, I think that's a word สกุลเงิน so Thai baht is Thailand's currency, right? US dollars is US or currency, right? Yuan is Chinese currency, right? China's national currency, right? Something like that. Yeah, rupees is Indians currency. So from each month, the money that we use in our country, maybe it means certain value in our country. But let's say that we carry Thai baht and we go to America today. We fly to America today and we just give Thai baht to the shop to buy a drink. Then the people would be like, no, we accept dollars, or maybe you can use cryptocurrency, or maybe you can use like credit card, but then Thai baht doesn't mean much in that country anymore because we are not using that currency in another country. So it's pretty much the same as language, a love language. That's how they use the metaphor. Yeah. Okay. Quality time. Oh, a lot of people love's language is quality time, right? Quality time. Mine is words of affirmation and quality time because they are something small but special. Less is more. That's cool. All right. That's nice. Actually, if you want to check and do a little bit of fun quizzes, I did this quiz years back. I haven't done it for quite a while, but I feel like it's going to be fun and you can practice reading the words about love as well. So you can check out the quiz. I will put down the link below. เดี๋ยวให้น้องแอดมินฝากใส่ลิงก์นะคะเป็นควิสของเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์กลางของคนที่คิดเรื่อง five love languages ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะthere's going to be a series of questions that you can take, I think 20-30 questions, and then once you finish it will show you the result, which is the strongest love language that you have. Yeah, go check it out after the live. If you are from YouTube นะคะสำหรับใครที่อยู่ใน YouTube นะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นี้แล้วแต่เดี๋ยวเราจบไลฟ์ก่อนอยู่ด้วยกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสามารถไปทำควิสได้ลิงก์อยู่in the description box. Link you in the description box. What kind of language is this? Okay. Anyway, for those who want to learn with us นะคะสำหรับใครที่ต้องการเรียนออนไลน์กับฝรั่งอังโมนะประกาศวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สำหรับใครที่จะเรียนด้วยกันกับเรานะคะมันมีช็อปดีมีคืนเนาะสำหรับใครก็ตามที่จะลงเรียนแล้วก็จะสมัครเรียนเนี่ยสามารถเอาใบเสร็จใบกำกับภาษีเนี่ยที่โรงเรียนกับเราเนี่ยเอาไปหักภาษีได้แบบเต็มจำนวนเลยแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะหมดโครงการช็อปดีมีคืนแล้วนะคะเพราะฉะนั้น I don't know if I get it
เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะคะที่ต้องการโรงเรียนกับเราเนาะแล้วก็อยากที่จะได้เอาไอ้ตรงเนี้ยไปหักภาษีของปี65ด้วยเลยนะเราก็ต้องวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็สมัครภายในเที่ยงคืนวันนี้ก็น่าจะยังออกใบเสร็จเป็นของวันนี้ได้นะคะก็สำหรับใครที่ต้องการโรงเรียนก็สามารถไปที่เว็บไซต์แล้วตอนเว็บไซต์มันจะมีให้กรอกว่าต้องการรับใบเสร็จไหมแล้วก็กดติ๊กรับใบเสร็จเพื่อเอาไปใช้สำหรับโครงการช็อปดีมีคืนนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะนะคะสำหรับคอร์สเรียนของเรานะคะก็มีตั้งแต่การปูพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยนะคะสำหรับใครที่แบบยังไม่ค่อยมั่นใจในการใช้สนทนาพูดคุยนะส่วนใหญ่เราจะเน้น speaking skill นะคะส่วนใหญ่เราจะเน้นทักษะการพูดนะคะพูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะเป็นคอร์สพื้นฐานโดยรวมทั้งหมดทุกอย่างที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%เน้นเรื่องของการสนทนาโต้ตอบให้มันลื่นไหลเป็นธรรมชาติเหมือนกับเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้นเนาะpronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์นะคะก็เป็นเรื่องของการออกเสียงนะออกเสียงไงให้ชัดถูกต้องแล้วสื่อสารแล้วเขาเข้าใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ Think in English ที่เป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำก็จะเป็นคอร์สที่เน้นเรื่องของวิธีการฝึกให้เข้ากับสมองให้จำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าใครที่บอกว่าพอดีว่ามันง่ายเกินไปแล้วนะคะสำหรับเรานั้นต้องการความเป็น professional if you need to use English at work I really recommend English for career development นะคะ from job interview email writing business negotiation business meeting conversation at work presentation giving feedback all those good stuff นะคะมันจะค่อนข้างครอบคลุมมันจะค่อนข้างกว้างเนาะมันจะไม่ได้ลง specific ว่าเฉพาะบัญชีเฉพาะแผนก IT เฉพาะแผนกมันจะกว้างในหลายๆเรื่องนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ general ที่เราสามารถหยิบไปใช้ได้ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเนาะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างไม่ได้ลงลึกเรื่องกฎหมายไม่ลงลึกเรื่องบัญชีไม่ได้ลงลึกเรื่องการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นการใช้กว้างๆเช่นขอบคุณ professionally ขอโทษปฏิเสธ something like that negotiate ไม่ได้ขอเป็นแบบนี้ได้ไหมคะนั่นเลื่อนเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะ something like that professionally yeah speak brilliantly is about public speaking and presentation in English so we go deep into the details of script writing preparing for confidence structuring your speech delivery all these things นะคะแล้วก็ teach English is cool นะคะจะเป็นคอร์สสำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์เนาะเราต้องการได้ know how ได้ resource หรือว่าได้มีคนคอยเป็น community ที่คอย support กันนะคะก็จะมี teach English is cool ที่เราทำเป็น community แล้วก็ know how ไว้สำหรับคนที่ต้องการเป็น tutor สอนออนไลน์หรือว่าหารายได้เสริมในการสอนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะโอเคso another thing is if you ถ้าใครสมัครเข้ามาตอนนี้นะคะเรามี new member gift นะคะสำหรับคอร์สแรกที่ทุกคนสมัครเข้ามาอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ส่วนลดกันเนาะพอทุกคนเข้าไปที่ www.farangangmo.com เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะไปที่เว็บไซต์ของเราปุ๊บเนี่ยมันพอสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บเหมือนสมัคร Facebook เนี่ยค่ะพอสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บมันจะมีโค้ดเด้งเข้าไปที่อีเมล inbox ของเราก็ไปก๊อปโค้ดเนี้ยโค้ด1 2 3นะคะไปก๊อปโค้ดนี้มาแล้วพอตอนที่เราจะสมัครคอร์สเนี่ยเราก็ไปก๊อปโค้ดนี้มาแล้วมันก็จะอัดลดให้เลยอัตโนมัติ300 บาทฉะนั้นเป็นเหมือนของขวัญต้อนรับการเข้าเรียนนะคะสำหรับใครที่สมัครมาคอร์สแรกก็รับไปเลยส่วนลด300 บาทนะคะ I think that should be it สมัครเรียนวันนี้รับส่วนลดทันที300 บาทนะคะแล้วก็ของขวัญพิเศษสำหรับปี 2022 นี้นะคะสำหรับนักเรียนของเราที่ติดตามแล้วก็ลงเรียนกับเราตั้งแต่สมัยตอนที่เราสมัยเลยนะตอนที่เราสอนบน Facebook อยู่เนี่ยนะคะสามารถที่จะตอนนี้เรามีอัปเดตคอร์ส beginner เนาะก็คือพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation แล้วก็ pronunciation ซึ่งตอนนี้เราอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วมันก็อยู่บนเว็บไซต์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเราที่เคยสมัครเรียนตั้งแต่อยู่ใน Facebook Group นะสามารถทักเข้ามาบนLine Inbox ก็ได้หรือ Facebook Inbox ก็ได้ Line Chat หรือ Facebook Inbox ก็ได้นะคะแล้วก็แจ้งชื่ออีเมลแล้วก็คอร์สที่เคยลงเรียนไว้แล้วเดี๋ยวทางแอดมินทีมงานของเราเนี่ยค่ะก็จะส่งโทเก้นในการเข้าเรียนบนเว็บไซต์ให้ใหม่นะคะก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับนักเรียนเก่าบอกแล้วว่าถ้าเป็นนักเรียนเก่าก็คือ my heart goes to you นะคะก็สามารถมารับสิทธิ์ตรงนี้ในการเข้าเรียนได้ฟรีเลยค่ะโอเค one last announcement I have For those who have been waiting มีคนรอมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนทักเข้ามาอยู่นะ For those who have been waiting for 21-day English transformation tan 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 tan
21 Day English Transformation รุ่นที่ 4 นะคะ it's coming back again and it's coming sooner than you expect เพราะว่าโดนทุกคนกดดันมาว่าเมื่อไหร่จะเปิดสักทีค่ารอปีละครั้งนะปกติเราเปิด 21 Day เนี่ยเฉพาะปีละครั้งแล้วปีเนี้ยน่าจะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะประกาศประมาณช่วงปลายเดือนกุมภานี้นะคะภายในเดือนกุมภาเนี้ยเราจะประกาศรับสมัครแล้วก็เป็นคอร์สที่เต็มวัยที่สุดเต็มวัยทุกปีปิดก่อนกำหนดทุกปีนะคะแล้วก็สำหรับปีนี้ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆพิเศษกิจกรรมพิเศษ Exclusive ให้ด้วยอุบไว้ก่อนสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เตือนได้เพราะว่ามันน่าจะประมาณสัก 1-2 อาทิตย์เนี้ยแหละค่ะที่เราจะเปิดรับสมัครเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งทาง Facebook หรือใครยังไม่ได้ติดตามกันบน Facebook บน Instagram everywhere channel line official นะคะก็อย่าลืม add friend กันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวตอนที่เปิดรับสมัครว่าเต็มวัยจริงๆนะเต็มวัยจริงๆ Okay I think that should be very much it for todayสมัครปุ๊บเรียนเมื่อไหร่คะถ้าเป็นคอร์สที่มีอยู่แล้วนะคะคอร์สต่างๆที่มีอยู่บนเว็บไซต์ก็คือสมัครปุ๊บก็คือเข้าเรียนได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีจำกัดเวลาสามารถเรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดนะคะเรียนได้เลยทันทีนะคะถ้าสอนภาษาอื่นลงได้ไหมได้ค่ะจริงๆมีแต่ตัวอย่างเนื้อหาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่มาเป็นเมมเบอร์ของTeaching English School ที่สอนภาษาญี่ปุ่นสอนภาษาจีนหรือสอนวิชาอื่นก็มีมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะลองอ่านเนื้อหาดูก่อนก็ได้ลองสอบถามกับแอดมินแล้วก็ดูเนื้อหาก่อนก็ได้ค่ะว่าชอบแบบนี้ไหมแบบนี้จะพอช่วยได้ไหมมันสามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้แต่ว่าตัวอย่างที่ให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของภาษาอังกฤษแค่นั้นเองค่ะOkay. All right. Thank you so much for today. I hope you had fun today. We get to talk on a slightly different topic today. วันนี้เดี๋ยวมันไม่เข้ากับช่วงวาเลนไทน์เนาะก็ต้องมีบ้างนะคะ I think that should be very much it for today. Thank you so much for the love and support you had for ฝรั่งอังมอfor all these years นะคะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจด้วยความรักที่ทุกคนให้มาเราก็จะตั้งใจพัฒนาคอนเทนต์ให้เป็นประโยชน์กับทุกคนต่อไปนะคะ If you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friends your family so we all can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English if you would like to follow us on other social media channels we have Facebook, YouTube, Instagram, Line Official อะไรกันอ๋อ TikTok โอ้ยนึกว่าจะลื่นไหลแล้วไม่ติดขัดแล้วเนี่ย Alright thank you so much for tuning in great to see you as always and next week we're gonna have a Q&A อาทิตย์หน้าจะเป็น Q&A เพราะฉะนั้นเตรียมคำถามมาวันนี้เห็นมีหลายคำถามมานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการคำถามเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าวันอังคารตอน 3:00 on Tuesday I think on Tuesday at 9 p.m. See you next week. Have a good night. Bye bye. Thank you so much. สวัสดีค่ะ